Peristiwa menggegerkan terjadi di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten, Sabtu, tanggal 6 Januari tahun 2018. Sesosok bayi ditemukan di dalam toilet pesawat Etihad Airways, yang tengah terparkir di bandara. Menurut Kasat Reskrim Polresta Bandara Soekarno-Hatta Kompol Mirzal Maulana, bayi yang ditemukan itu sudah dalam keadaan meninggal dunia. Bayi tersebut diketahui berjenis kelamin laki-laki. Diduga sengaja dibuang oleh ibu kandungnya. Informasi yang dihimpun, bayi ini berada di pesawat Etihad Airways dengan nomor penerbangan EY474 dengan rute Abu Dhabi Tangerang, setelah sebelumnya transit di Bangkok. Pertama kali diketahui oleh seorang cleaning service, ujar Mirzal kepada Arta Kota di Mapolresta Bandara Suta, Minggu, tanggal 7 Januari tahun 2018. Saat ini sedang dilakukan pendalaman, ucapnya. Jenazah bayi tak berdosa itu sudah dibawa ke kantor kesehatan pelabuhan, KKP, Bandara Suta. Petugas membawanya untuk dilakukan autopsi. Jenazahnya sudah dibawa ke KKP Bandara Suta, cetus Mirzal.